Twaakire ebibeja, twarimire. Totagwanya twoki chitare chiaito gaki, totige ebitina, endamwamu, gose bono. Egesaransi mbuya mono, inche na aba MCA baria tiboroete iga are assembly, ase egasi bagokora na egasi okobakorera, Nyasae agoseseni. Tintageti kore chingaki chinyinge, ekiagera Riire neribe rire. Onde arire are commissioner iga are ase assembly, ase agokora egasi, chistaff chiria mwaba assembly tenango iga, na commissioners baria mwacha koa onde aripoti. Mbuya mono Nyasae abaseseni. Nabo mogocha konyora ribaga buna clerk egokwana kera ase eng'encho ri riire rire ribe, tiga totigere iga abwo. Ring'ana ri'omoerio, gaki abanto baminto, Inche buna omospeaker, igo tobwate gwani gavana ogotokorera egasi. Na inche buna nde igaa nomomachoge buna Ongeri ateba, Your Excellency abamachoge mbagwanchete, lakini chipara chiria Ongeri gwateba, gavana namonyerere igaa namatuko abere iga, ebiragita ebi ngosoa bire kunguruma igaa omomachoge. Gose bono? Ee, gose ne gavana, gose nobwate enyama aratonyenyere. Naende intwe amachoge ntokorete ki? Ntomosigete. Mbuya mono. Tintageti koira ribaga rinyinge, lakini aba MCA baria moti moruteti kende igaa. Ngo buna gavana akogenderera, ngotorangeria are, gateneine igaa, nario akore nomoru egento gechiete ero for this family. Gose bono? Ee, tiga gavana akore egasi eyio, tekoba buya. Tiga ng'e ribaga eri, Ase engencho ye chingaki, ndangerite eria MP, nere abwatere korwa iga arangerie abageni bande, naende arente gavana togenderere. Lakini onye moranyanchera, ngai ngai fata agenda? Fata, moranyanchera tinkomoa amafuta abeke egari yaye, ngobe nakore? Nani orende Igo namosabera gavana ogocha amanye namafuta tata nkonyora are. Gose bono igo lasima ogotebia fata natiga gokwana igo intwe egesaransi ogocha nere akore ki? Nere akore boigo.